Azul fell-awen. Azul fell-akent. Aql-i leḥḥuɣ ay atmaten deg yiwen ubrid d afeddeg. Xemmemeɣ fell-awen, nniɣ-as il faut que je partage ce petit moment akked wigad i ɣ-iḥemmlen. Awalit da, bɣiɣ ad wen-d-sneɛteɣ abrid-agi kan di leɛnaya-nwen. Aya, devine anda lliɣ. Walit kan. Aya, afet-tt-id, ah. Ɛiwnet-iyi-d ma di l'Espagne, neɣ di l'Italie, neɣ di Fransa. Ad ẓreɣ ma tḥercem. Ayyaw, ad nqeṣṣer ciṭuḥ ṣṣbeḥ-agi. C'est un plaisir. Azul, azul, azul akk merra fell-awen. Muqlet kan akka i d abrid, d ddunit, ha? Ula d ṭumubil ad telḥu weḥd-s. Incroyable. Arǧu kan ẓreɣ ma win ad t-id-yafen. Ah, mačči d abrid n Leqṣer a gma. Samir Pou, ala. Samir Pro, Samir Pro, ala gma. Wah, kan akka i d abrid. Ah, wah. Lukan nesɛa di Leqṣer abrid am wagi, acu ixuṣṣen? Aya usan. Nasser, bonne route, merci a gma. Kabylia taqbaylit, azul a weltma. Ah, isem-is wagi, isem-is wagi. Yebɛed-iyi mliḥ. Jeddi waqila, quelque chose comme ça. Ǧahid, Ǧahid. Ah, tanemmirt-ik, tufiḍ-t-id. Bravo. Bravo. Wahran, oui, exactement, Oran. Twalam tura aytmaten la différence? Ay yettqerraḥ-iyi wul-iw ma walaɣ lecɣal am wigad-agi. On dirait qu'on est en Europe. Wallah, c'est pour ça que xedmeɣ live. Teẓram à quel point que je tiens à ma Kabylie. Wallah, ça fait vraiment mal au cœur de voir les autres régions d'Algérie amek llant. Eh oui. Ad d-raja la caméra dagi ar ɣur-i. Twalam aytmaten ddunit? Ayɣer nekkni ur nuklal ara? Eh oui. C'est là qu'il faut se poser des bonnes questions. Pourquoi? Vraiment, d ddunit. Incroyable. Ur tettamneḍ ara akk di Lezzayer i telliḍ, akk. Impossible. Ah, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Nuɣal nekkni d arraw n tneggarut. Eh oui. C'est vrai, ça fait des années ur d-ruḥeɣ ara ar Wehran. J'ai la famille di Wehran, ça fait 22 ans ur ten-walaɣ ara. Alors, ass-agi ad rzuɣ ar ɣur-sen, s lferḥ d ameqqran, acḥal aya, rwaḥ, rwaḥ. Alors, aql-i ruḥeɣ, ruḥeɣ-d ad ten-waliɣ. Ad temlal tasa d way turew, akken qqaren. Alors, entre-temps, je profite de l'occasion pour vous montrer les autres régions d'Algérie. Amek ddant d yiman-nsent. C'est qu'à mon avis, annect-agi irkel d tamusni, d tamusni. D wigad yessexdamen allaɣen-nsen, i yettxemmimen ɣef tmurt-nsen. Voilà. Ssawḍen-tt à un certain niveau. Ḥercen. Voilà. Nekk aytma deg wawal-is, yenna-k Rebbi teddu d wigad iẓewren. Yiwen ma yeẓwer, ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ. D Ṛebbi d as-tt-ifkan. Yiwen ma ur yezwir ara ad yettɛassa kan gma-s, ad yettɛassa lǧar-is, il oublie autre chose. Ad yeqqim toujours d aneggaru. Et pourtant, ma tuɣaleḍ ar umezruy ad d-tafeḍ avant la révolution, pendant la révolution, après la révolution. Newwi kan cciɛa, newwi le titre, nesɛa ccifan. Même après la révolution, les chefs d'État i iɛeddan di Lezzayer, on peut pas me dire le contraire. Il y a personne qui peut me dire le contraire. Ils sont tous kabyles. Mais la Kabylie n'a pas bénéficié de quoi que ce soit. La conclusion, ddɣel, taḥraymit, nnḥas, aqbayli wa itettu kan, c'est tout. Di tigad-agi kan deg wacu qefzen. Ur qfizen akk wayen nniḍen de faire ce genre de, hein, ce genre d'autoroute. Am akken nekkni mačči d imdanen, ur nuklal ara ayen ilhan. Neɣ ḍelmeɣ ay atmaten? Les vérités sont là. Walit. Wallah, ar da nprofiti ad nferreǧ ciṭuḥ. Acu d wagi encore? Allez. Walit ay atmaten akka i d aṭapi, walit. Ah. Je m'imagine en France, voilà. Ḥemmleɣ ad wen-d-sneɛteɣ lecɣal-agi, parce que pourquoi? C'est une moralité. C'est qu'il est temps qu'on se pose des bonnes questions. Et je vous promets aujourd'hui, aṭas les lives ad wen-d-xedmeɣ, parce que à partir de demain, ad xedmeɣ plus di YouTube, am akken i wen-d-nniɣ send iḍelli. J'espère que vous allez être là. Ad nxeddem des lives vraiment sensés, des lives wacu nezmer ad nesqerdec kra n temsal lɛali. Ad nɛeddi akk i wayen ur nesɛi ara lmeɛna, am akken i d awen-t-id-nniɣ. Ddunit ar zdat, mačči ɣer deffir. Voilà. Ṣṣeḥ a gma. Ouais, ouais, logiquement. C'est vrai, j'ai raison, j'ai raison, parce que ḥemmleɣ ayen ilhan. Amer ufiɣ la Kabylie akka kkaɛ tili. Mais, yenna-yas lemtel-nni n Leqbayel zik, yenna-yas, a baba wten-aɣ, yenna-yas, a mmi ɛeqlen-aɣ. Alors, ça fait mal, wallah, ça fait mal. J'ai rien contre les autres. Qu'au contraire, ma yerbeḥ yiwen ferḥeɣ. Mais j'aurais aimé, ama d Bgayet, ama d Tubiret, ama d Tizi Uzzu, ad tili akkagi neɣ xir. Parce que pourquoi? On avait les clés. On avait les clés en main. Am akken i wen-t-id-nniɣ, ddmet-d akk les chefs d'État, les têtes pensantes de cette Algérie, ça a toujours été les Kabyles. Mais juste, ils ont juste le titre, juste le nom. Neɣ balak d ayen nniḍen i ten-yessawḍen alammi ulac acu d-fkan i tmurt taqbaylit, ulac acu d-fkan i Leqbayel. Balak aussi yettɣaḍ lḥal. Ma yili uqbayli ad iruḥ ad yexdem lḥaǧa, ad yettwargam ṣṣbeḥ tameddit, c'est automatiquement ad yuɣal ad izzi s weɛrur. Leɛmer neǧǧa argaz yebɣan ad yexdem tranquille. Il faut admettre aussi ça. Balak d annect-agi i d aɣ-d-yessawḍen ar teswiɛin am tigad-agi, anda ur nesɛi ara amkan di tmurt-nneɣ. Ahat, moi je me pose des questions. Je me donne jamais raison. Je cherche à savoir, il est où la faille, il est où le le malaise. C'est important de se poser des bonnes questions. S kra n win yeqqaren kan ssneɣ ur yessin ara. Ce n'est pas vrai. Il a juste le complexe de supériorité et l'orgueil. D ayagi. Ur yesɛi ara ayen nniḍen. Alors, on doit se poser des bonnes questions. Ayɣer d nekkni d ineggura? Et pourtant, ad tuɣaleḍ ɣer umezruy, ad tafeḍ nesɛa isem meqqer, mais bla lfayda. Waqila rrṣaṣ-nneɣ leɛmer yenɣi. Yeṭṭerḍiq ma ur ineqq ara. C'est ça le problème. A tagmat, ad ken-ǧǧeɣ à tout à l'heure, ma awḍeɣ ɣer Wehran. Ad nwali Wehran, ma tettemcabi ɣer la Kabylie, ma yella deg-s wayen yelhan. Tanemmirt-nwen, à tout à l'heure.